topik, ozordi nou pou koz en pti pe lo lanrezistreman voter e legzersis osi ki pe ganny fer dan tou bann distrik. E sa i pe ganny fer, i annan osi en nouvo zofisye an sef pour lanrezistreman. E zisteman, Msye Wilfred Erani ki la avek mwan, in zwenn mwan. Nou pou koz en pti pe lo sa bann legzersis ki pe ganny fer e bann nouvo lapros Komisyon Eleksyon li menm dan son kapasite konman zofisye an sef, ki son nouvo vizyon ki i pe vin avek. Sesel, fer ou konfortab pour topik konversasyon. Msye Erani, bonzour. Bonzour, Carol. Konman sa va? Mon tre byen, mersi. Ou en dimoun granmaten, ou? Wi, mon en dimoun granmaten. Sa, mon kontan alor, sa i fer byen. Toudabor, avan nou al dan detay, dir nou lekel Msye Wilfred Erani? Wilfred Erani i trwazyenm dan en fanmir wit zanfan. Wit, en? Wi, wit, senk ser and de frer. And malerezman, enn in pass away, the pli zenn. In kit nou. In kit nou. Bon pe lannen pase. E nou en fanmir pros, as ser ek frer. Mon'n grandi Lignol. E mon parkour in, apre sa, ler mon'n lekol Sen Zan Bosko. Mon'n al lekol Bel Ombre, after zoning. Mon servi NYS 2 an. E apre sa, mon'n join, ler mon'n antre dan lemonn travay, prensipalman mon'n travay dan ledikasyon pandan 31 an. Ansenyan? Konman en ansenyan, konman en manm management dan lekol segonder e konman en zofisye kot headquarters, e mon dernyen pos, mon ti pe konman direkter zeneral pour Policy Planning and Research. Dan Minister Ledikasyon. Dan Minister Ledikasyon. E la apre, mon'n join Komisyon Eleksyon. An out, nou ti aprann, resaman, an out, nou aprann ki dir, pour dir Komisyon Eleksyon in ganny li en nouvo zofisye an sef pour lanrezistreman, e nou tann non Wilfred Erani, e ler nou vwar Msye Erani aparet lo televizyon. Konbyen letan vedir i fer la depi ler ou'n pran sa sarz? Well, le 1er out, so out, septanm, oktob, la, i fer mwan 2 mwan, 15 zour, 18 zour. 18 zour. Ki ou pou dir? Travay la, oubyen? Travay la. Travay la. Travay la. I en travay dinamik. Bezwen bokou motivasyon. Wi, definitivman. Bokou motivasyon e en serten lendepandans ki ou bezwen. E i pa zis mwan, akoz mon annan en lekip ki mon travay avek. Me travay li menm, li, i delika akoz i relye otour lalwa, lalwa eleksyon, e nou bezwen et azour e fer sir ki nou pe aplik lalwa. Toulezour. Toulezour. Zofisye an sef pour lanrezistreman. Dan ou prop mo, kwa sa pour ou? Parey nou dir, lanrezistreman, rezis voter. Rezis voter, rezis voter. So, fer sir pour dir ou annan en rezis voter ki azour as much as possible. Napa keksoz ki, napa nanryen ki 100% dan lavi. So, fer sir ki ou annan en rezis ki azour avek tou bann detay neseser. E fer sir ki ou pe ganny maksimonm dimoun pour anrezistre. Yes. Ler ou dir met rezis azour, eski, si mon servi sa mo, fodre i azour? Well, pour mwan, wi, fodre i azour, akoz nenport ki ler i kapab annan eleksyon, Carol. I kapab annan en by-election, or i kapab annan en referendum. So therefore, ou bezwen rezis voter. E si i pa azour, i pa en rezis ki kredib, definitivman. So, i pou rann kredibilite ou eleksyon, i enportan otour sa rezis. E konbyen fwa sa legzersis i ganny fer? Sa legzersis i ganny fer, Carol, toulezan. So, ler i dir ou Desanm, nou ferm rezis voter. Nou ferm rezis voter senpleman pour nou aprezan fer tou nou bann updates, met bann dimoun ki'n vin pandan lannen anrezistre, ki annan bann sanzman dan non oubyen dan landrwa kot elektoral, kot zot vote. Tousala nou bezwen fer bann legzersis. E ler nou'n fini fer legzersis, then sa peryod ant Zanvye ziska le 31 Mars, nou'n wrap up, e le 31 Mars, pour sak lannen, rezis voter i ganny sertifye, konmkwa ki sa i sa rezis ki nou, nou pou servi. OK? Me selman sa ki mon le fer dimoun konpran, Menm si nou ferm rezis an Desanm, nou fermen, dimoun i kapab vini, menm an Zanvye, pour fer bann tranzaksyon. Kot biro selman sa? Kot biro, wi. Zot kapab still vini, me sa ki zot bezwen konpran. Si zot fer zot tranzaksyon ant Zanvye ziska Mars, zot pa pou feature lo nou rezis voter. Zot pa pou feature. Zot pou feature lo lot rezis ki pou ganny sertifye son lannen answit. Son lot lannen ki swiv. Wi, unless ki, parey mon dir, i annan en by-election oubyen en referendum, kot la nou pou bezwen sertifye rezis, and then zot ava antre lo la. Letan toultan nou war bann advert ki dir, vin check ou non lo lalis, fer si tou keksoz i annord, i annan dimoun ki annan sa krwayans ki i vedir pour zot en eleksyon i pros. Wi, bokou. Nou ganny bokou sa. Sa ki enteresan, parey la nou pe fer nou bann demars dan distrik, kot nou anmenn sa servis avek piblik. E nou osi annan nou bann posters ki nou al mete dan distrik ki nou pe ale prior. E konman nou pe met poster, premye keksoz, i annan eleksyon la, i annan eleksyon ki arive. So, nou ganny bokou. Se sa krwayans ki la deor, konmsi. Zot krwar, pour dir, sak fwa ki annan sa legzersis, i annan eleksyon. Non. I pa leka. I pa vedir sa. I pa leka. Non, non, non. I zis en legzersis ki zot kontinyen fer. Legzersis kontinyel ki nou fer all year round. E sa legzersis, zot in kontinyen, zot in konmanse plito sa lannen. Eski i annan menm lapros avek dan lepase, oubyen i annan keksoz diferan ki zot pe anmennen? Well, mon pou dir lide in la, and COVID in anmenn en nouvo lelan, en nouvo fason fer, e reget keksoz. How best ki nou kapab fer sa legzersis ki, as much as possible, i pa en legzersis ki ganny enteronpe. E nou'n bezwen, parey nou progranm ti la, nou'n bezwen negosye avek Minister Lasante, e still nou bezwen annan nou bann SOPs for public health ki nou bezwen respekte pour nou kapab fer sa legzersis anrezistreman. Wi. So, i en legzersis ki nou pe pran li avek tou bann prekosyon osi ki Minister Lasante i egzize, ki zot in donn nou sa permisyon pour nou kapab. E sa pe ganny byen swiv, en? E sa pe ganny byen swiv. Parey si zot pas dan bann distrik, ler zot vwar, menm ler nou al dan lekol, nou fer sir pour dir sa protokol i reste toultan a la oter. Msye Irani, depi ler legzersis in konmanse ziska prezan, ki mannyer zot war travay i pe deroule? I annan bokou dimoun ki'n vin devan? Wi, nou vreman satisfe. Nou vreman satisfe avek lakantite lanrezistreman ki nou'n kapab fer pandan sa bann pti moman letan ki nou'n ganny sa peryod an Out, ki nou ti ganny permisyon avek Minister Lasante. E par kont, ler nou gete, nou'n al dan distrik, nou'n al osi dan bann professional centers. E ler mon ti get dernyen bilan, apepre 2 semenn pase, ki nou pa ti ankor fini avek nou statistics, pour bann tranzaksyon lanrezistreman, nou ti annan apepre 208 la. 208? 208, wi. Ki vedir pour zot sa sif? A massive, massive achievement. Yes, it is. Konpare ler ou get avek lannen pase, si ou konpar sa sif, then it is. Menm leta avek lannen pase, sa vedir i annan improvement. Massive. Massive. Sa vedir i lo bon semen. Wi. Apard ki sa legzersis ki zot pe fer, Msye Irani, dan ou kapasite konman nouvo zofisye an sef, ki nouvo lapros Komisyon Eleksyon? Well, pour mwan, sa ki mon ti dir o debi, ler mon ti join komisyon, e ler mon ti zwenn avek mon bann registration officers osi, avek manm sekretarya komisyon, mon dir zot, en keksoz ki mon anvi anmennen, se teknolozi. Teknolozi dan travay, e menm dan mon interview, ler mon ti pe ganny interview pour sa pos, mon ti fer resorti pour dir teknolozi i pou zwe en rol kle dan lapros ki mon pou anmennen anver anrezistreman voter. Kote manm piblik i antre ladan? In terms of technology ou sa. Anyways, bon, si mon pou koz lapros teknolozi, lide ki nou annan ater, se anmenn teknolozi in terms of lanrezistreman. Konman ki bann voter i anrezistre. Akoz konmela, i face to face. So you have to come in and vini pour fer ou tranzaksyon. Me sa ki nou pe diskite, sa ki lo latab, obviously, nou pou bezwen apre anmenn devan komisyon pour ganny laprouvasyon. E i annan plizyer demars par deryer. Ou pa zis anmenn teknolozi, me i annan laspe kot lalwa i kapab bezwen ganny sanze, akoz lalwa pa permet nou la pour fer registration online. So, enn bann keksoz ki nou anvi, ki mwan mon pe push for, e online registration. Online registration. Kot dimoun i kapab servi zot mobile phone or zot tablet from home, and then zot lib pour fer li, ki open 24/7. Akoz pou napa ler sa. Pour le moman, pour vin fer lanrezistreman, ou bezwen vin kot biro komisyon 8 er a 4 er. Me how safe it is, si zanmen zot pou al anliny, online? Wi, definitivman, se sa ki nou bezwen fer. Regard tou bann mezir sekirite pour nou fer registration online. Well, nou pa pou premye pei dan Lafrik pour fer li, akoz i annan ankor pei dan Lafrik ki pe fer online registration. Par egzanp, si ou get Sid Afrik, pa bokou letan, zot osi, zot in lans dan sa domenn. So, nou osi, nou pou bezwen pran nou letan, eksplore, rod posibilite, get bann lekspertiz osi ki egziste la, bann pei ki deza pe fer sa, and then vwar how can we collaborate, and then ganny langazman avek zot osi pour fer nou sistenm marse. Me i pa keksoz ki pou ariv desito. Desito. Yeah. Gradyelman, i ava vini ek letan. Definitivman, mon krwar pour dir i pou arive, e parey mon'n dir, i pou demann ki lalwa i revize, akoz lalwa konmela pa permet nou pour fer online registration. Yeah, definitivman. Mon'n tann ou nonm bann sant profesyonnel. Eski i annan keksoz ki nouvo sa, e akoz zot pe target laba? Well, i annan nou progranm ki nou apel en outreach program. So, nou pe al anver lezot. E nou'n vwar bokou fwa dan lepase, bann zenn, zot pa come forward pour zot vin anrezistre, menm si zot in ganny 18 an. So, nou pe anmenn sa, i annan de konponan ladan. I annan en konponan voters education. Nou pe edik bann zenn kwa vreman ki happen dan komisyon eleksyon. E ki zot bann drwa ki zot annan. E apre, i annan sa lot konponan, dezyenm konponan, se lanrezistreman. Ler si sa bann ki annan 18 an, then nou anrezistre zot. So sa servis i vin devan zot laport, rather than nou esper zot vin kot nou. So nou en pti pe pli proaktiv, rather ki just wait for them to come. Lazenes, nou koz zenn, zot annan en gran mazorite tou le lannen. I annan bann nouvo zenn ki ganny 18 an e parey ou dir, i neseser pour zot check zot non lo lalis. Me apre, senpleman, i napa sa lentere, i napa sa lanvi parmi bann lazenes pour vin anrezistre. Ou krwar kwa ki akoz napa sa lentere? Parey mon dir, zenn, parey nou pe vwar la, ler nou'n anrezistre bann zenn, i annan laspe verifikasyon ki nou al fer. Sa se pour vwar vreman, parey dir nou, i reste Anse aux Pins. E nou, nou bezwen ale verifye. Pour dir, eski vre sa kot i ete, i tonm dan Anse aux Pins oubyen i kapab tonm Au Cap. Alright? So, laspe verifikasyon. E ou vwar bokou avek bann zenn la, ki dir ou, mwan, dan lasemenn ou pa pou ganny mwan. Fodre ou vin sanmdi, selman ou vin sanmdi apremidi, dan tar. And zenn i dinamik, zenn i busy, zenn i pa kot lakaz. Egzakteman. Egzakteman. Nou zenn nou osi, nou konnen ki arive dan weekend. You know? So, se menm sa ki mon pe dir, si demen, par kont, nou anmenn sa teknolozi kot online registration, then, zenn pa pou bezwen fer sa deplasman, then, kantmenm 1 er bomaten, 2 er bomaten, mon kapab pran mon telefonn, met mon bann detay, anrezistre, apre, les larestan swiv si verifikasyon ki fer. Yeah, definitivman. En kestyon apepre dan menm laliny, mon kapab dir, eski sa zenn, li ou krwar i enterese pour li vin anrezistre, ouswa i enterese zis pour li vin gete si son non i lo lalis? Wi, i annan zenn ki pou dir, wi, non, mwan, mon pa anvi vote, mon pa anvi partisip dan okenn eleksyon, whatever. Ou ganny sa bann reaksyon avek zenn. Me ou pa vwar zenn ki pe vin gete si son non i lo lalis. Parey mon dir, la ler nou pe anmenn sa servis kot zot, ou vwar bann zenn ki pe enterese. And nou'n ganny menm detrwa zenn ki ler zot in vwar sa bann progranm ki nou pe fer, bann sansibilizasyon. And then nou'n vwar enn de zot ki'n vin personally kot commission pour pour anrezistre. Me mon krwar avek ledikasyon, sa demars ki nou'n pran, sa lapros, nou pou ganny bokou plis zenn dan lefitir. Akoz nou osi annan vizyon pour nou pa reste zis dan post-segonder, dan professional centers, me nou annan en vizyon osi pour nou al anver segonder. Akoz deza dan zot progranm civics education, i annan en konponan ladan ki tourn otour lanrezistreman, eleksyon and everything. So, nou'n deza even ganny serten lekol ki'n eksprim dezir pour nou zofisye vini lannen prosenn pour vin fer kozri ek bann zenn dan lekol. So, mon krwar we are on the right track. En kestyon ki mon anvi demande, akoz toultan ou war i monte, i monte, dimoun pa ganny li byen, Msye Irani, la, etan donnen ki ou la dan sa pozisyon la ozordi, annou met dan dimoun kler, konmsi Kreol fer e koze byen konpran, parey nou dir, konmsi eksplik nou laz ki en dimoun i devret vin anrezistre. Laz 18 an, Carol. 18 years. Si, meton par kont, par egzanp, mon pou donn en legzanp. Ozordi, mon dan distrik, mon pe anrezistre dimoun. Akoz sa distrik, li, i vin parey en stasyon vot, en stasyon lanrezistreman, li. Akoz in ganny gazete. Okenn distrik nou al ladan, in ganny gazete. Ganny gazete. Wi, fodre ganny gazete pour sa lanrezistreman vin ofisyel, pour nou kapab fer lanrezistreman. E si ozordi mon dan distrik Anse Aux Pins, en zenn ki ganny 18 an demen, i pa pou kapab vin anrezistre ozordi. Ditou. I pou bezwen esper ler i ganny 18 an. E ler i vini, fodre i vin avek en kart idantite ki annan son portre lo la. Pa bann ti kart idantite blan, parey nou dir, ki napa okenn nanryen. Ni paspor, ni nanryen, kart idantite. Solely. Savedir si i ganny 18 an demen, i pou bezwen esper lannen prosenn? Non, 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 non. Si i ganny 18 an demen, i kapab pas kot nou biro apre demen. Kot biro. Akoz lalis in fermen dan distrik. Dan distrik, kot distrik, kot nou ete, i sa distrik ki nou pe fer. Par egzanp, mon pou dir ou, meton nou Anse Aux Pins. Oubyen mon pou servi a legzanp. Semenn prosenn nou pou Anse Boileau nou. Nou pou Anse Boileau semenn prosenn. Kontrerman avek dimoun Anse Boileau, annou met nou pare pour nou vini. Me nou pa pe dir zis dimoun Anse Boileau. All over Mahé, ou kapab vini ler sa stasyon i ouver ou. Anse Boileau. Kanmenm Anse Boileau. Wi, kanmenm Anse Boileau. Savedir master list ki laba? I pa master list li. I ouver kot nou, nou anrezistre. OK? So, tou dimoun, nenport ki bor, nenport ki stasyon ki ler i ouver la, i en stasyon kot dimoun i kapab vini from all areas on Mahé. Zot kapab vin kot sa stasyon, fer zot tranzaksyon, nou pou anrezistre zot. Ki nou pe fer, nou, se nou dir, be OK, annou target distrik, anmenn sa dan laporte distrik, sa bann dimoun ki dan sa distrik. So therefore, nou anmenn kot dimoun Anse Boileau. Me par kont, dimoun Anse Aux Pins, Anse Royale, nenport, i kapab vini. Koumsa i marse. Mon swete ki zot, ou ki dan lakour, bann dimoun ki kontan demann sa bann kestyon, mon swete Msye Irani la, etan donnen ki zofisye an sef lanrezistreman in fer sa byen konpran, byen menm ki nou konpran li, savedir la, lalis la, zot dan distrik la, zot pe fer zot legzersis, me lannen prosenn, comes January. OK, ki pou arive? Parey la nou pe fer legzersis. Parey mon dir ou, Carol, an Desanm, nou ferm nou rezis. Tou dimoun ki'n fer tranzaksyon pandan sa lannen, depi Zanvye ziska Desanm, la aprezan, nou update nou rezis voter aprezan. La aprezan ki zot pou feature. Lo lalis. Si zot pa'n feature lo sa rezis, bann nouvo lanrezistreman, then zot feature. Si i annan sanzman, then zot pou feature avek bann sanzman ki nou'n fer. Se sa ki, koumsa ki marse li. Yeah. Annou antre dan sa bann defi, dan sa bann problenm ki zot rankontre tou le lannen. Annou koz tou le lannen. Parey si en dimoun in sanz son non, in marye, in divorse, i annan sa bann problenm, bann sanzman ki fer konmsi zot i vin kot biro, sa kot sa, zot fer. Me selman, comes an election, zour i dan laliny, letan pou al arive, pou al vote, i ganny problenm, ou non pa lo lalis, mon ti vini, mon ti vin aranz sa, mon ti fer sa. I enn parmi sa ki nou rankontre sak fwa i annan eleksyon. I annan enn de dimoun ki ganny sa pti dilenm. I annan, akoz, ki arive, Carol, fodre nou konpran. Sa lalis ler nou pe fer, parler i kapab annan en human error ki egziste, i normal pour annan en human error. Meton mon pe tip Christelle. Mon'n kapab, i annan Christelle ki ekri ek en H. Konmela, i annan bann non ki annan bann kalite style ekri, en. Egzakteman. So nou, nou bezwen fer sir, si parey i annan en sanzman non, nou bezwen fer sir pour dir, as much as possible, nou pe go over that, e fer sir pour dir the correct fason ki ganny ekri, in ganny antre dan rezis, kot napa sa bann pti problenm. Sipoze parey dan ou kart idantite, non? Wi, sipoze parey lo kart idantite. Right? So, nou, nou pe fer sir. So, en keksoz ki mon anvi, petet mon pou zis deviate from that. En keksoz ki mon anvi, se ki aprezan, servi en sistenm ki ler nou, nou met NIN, pour nou evit sa bann human error, son non i pop up automatically. Otomatik. An servan NPD, of course, sa link ki nou annan, nou annan en lyen. Kot then nou kapab servi NPD, kot non sa dimoun, parey i ekri, parey i ete lo son kart idantite. I pop up, zis by tip son nimero idantite. Zis parey nou tip son NIN number. So sa i enn bann keksoz ki nou anvi. Now, parey, par egzanp, ler ou pe koz divors oubyen maryaz, dimoun pa come forth pour vin sanz zot non. Oubyen i annan ki vin dernyen moman. Come election, kot biro eleksyon i plen. Fer mwan rapel lannen pase, sa bann dimoun, annan ler, si ti pou ouver nek 10 er diswar, zot ti pa ankor pe anrezistre dimoun. Anrezistre menm? Yes. Ou konpran? Zot ti pa ankor pe anrezistre dimoun 10 er diswar, akoz dimoun in esper dernyen moman. Dernyen moman. E se sa ki nou pe esey fer, nou, sa lannen. Zot pe anpes sa, zot? Anpes sa arive. Kot nou anpes sa konzesyon. Se menm sa ki nou pe al ver manm piblik, e se menm sa ki nou pe al dan professional centers. Anpes sa konzesyon. OK? So, that's the idea. Apre, ou'n koz human error, kapab ankor human error ziska ler zot vreman update through MTD system. I annan dimoun ki in la dan laliny pe vin vote zour eleksyon. Ler i ariv devan dan son landrwa distrik elektoral ki in abitye vote dan lepase, zis i ganny dir son non pa lo lalis. Carol, mon pa pou dir i pa'n arive dan lepase. Me selman avek sistenm ki an plas, avek sistenm ki an plas, sa i bann probabilite ki son kantite occurrence pour li arive i minim. Akoz nou pa kapab zis tir en dimoun lo lalis, non. Unless ki dapre lalwa, parey lalwa i dir, ou'n ganny deklare of an unsound mind, kot parey nou dir an Kreol la, dimoun i fou. I fou, wi. All right? Oubyen kot ou pe servi en santans plis ki 6 mwan prizon. Plis ki 6 mwan. So, i bann lenstans osi kot nou kapab diskalifye ou e la tir ou lo lalis voter. Me bann lenstans kot en dimoun in dan en distrik kot in abitye vote, and then come that day pour li al vote, i war li pa lo sa lalis oubyen i lo en lot distrik, sa parey mon dir, si sa in ganny fer dan lepase, I don't know how it happened. Me avek sistenm ki annan la, i pa sipoze arive koumsa. I pa sipoze arive, Carol. I pa sipoze, akoz dimoun i annan sa ki nou apel en lobzeksyon. En dimoun i annan drwa vin fer en lobzeksyon kont en dimoun ki pe reste dan en distrik, me either i napa 3 mwan dan sa distrik, i le vin vot dan sa distrik, oubyen i annan plis ki 3 mwan, me selman i anrezistre dan en lot distrik. OK? E en dimoun i vini fer lobzeksyon. E ler lobzeksyon i ganny lodge kot biro, kot Komisyon Eleksyon, nou bezwen apel tou le de parties. Apre nou osi, nou zofisye i bezwen al on site pour al investigate eski sa lobzeksyon ki'n ganny lodge i valid. And then, si lobzeksyon i valid vre, ou reste dan sa distrik pa plis ki 3 mwan, me selman, meton ou reste Anse aux Pins, me selman ou ankor anrezistre Bel Ombre. En dimoun Bel Ombre i kapab fer lobzeksyon kont ou. Pa selman, Carol, sa dimoun Bel Ombre ki kapab fer sa lobzeksyon. Pa dimoun Anse aux Pins. E pa dimoun Anse aux Pins ki kapab fer lobzeksyon lo lalis Bel Ombre. Fodre sa dimoun dan sa elektora ki pou fer sa lobzeksyon. Me selman i ankor annan sa, Msye Irani, i ankor annan bann dimoun ki pe reste Anse aux Pins, zot tou, sak fwa comes election, zot al vot Bel Ombre. Selman zot reste Anse aux Pins, sak fwa eleksyon zot war zot pran zot transpor, zot al vote. Wi. Wi, Carol, i ankor annan, parey mon'n dir, nou pa pou kapab otomatikman al tire. So, i annan en travay kot mon vwar pour dir, Si mwan mon ti en dirizan oubyen en parti politik, meton, mwan mon ti pou sey sansibiliz mon bann constituent pour dir zot, be non, let's do that in the proper way, you know? So, i annan keksoz ki nou kapab fer, i annan keksoz nou pa kapab. Me i annan keksoz ki nou, as a komisyon, nou pa kapab fer. Me eski sa enn zot pe tabli sa enn? Well, parey nou dir, sanmenm sa ki nou pe edik dimoun atraver nou progranm ledikasyon, nou bann videos, parey nou bann pti clips ki nou pe fer, nou pe dir ek dimoun, en dimoun i kapab fer lobzeksyon kont ou si ou pa reste dan sa distrik, me selman ou kontinyelman vot dan sa distrik. So, dimoun i kapab fer sa. Nou, nou menm, nou pa kapab ale kickstart sa, nou. Non, i pa nou job. Pa lafimen san dife, parey nou dir. En text, Msye Irani, mon pa konnen si ou pou kapab reponn, i dir bonzour, bonzour osi. Nou ganny dir pour egzers nou drwa, me apre en eleksyon i fini, nou nepli annan en drwa. Mon pa pou kapab, dan ou kapasite ou pou kapab reponn sa, wi, mon pa pou kapab koz lo la, akoz drwa i en drwa ki nou, as an imen, mwan as an imen, mon egzers mon drwa. So, after that, si ou santi ou drwa pe ganny vyole and whatever, then i annan bann rekour kot nou kapab ale. And mon krwar pa si sa, as an ki konsern komisyon eleksyon. Egzakteman. So, mon krwar pa si sa i relye direkteman avek komisyon eleksyon. Yes. Si mon pran ankor lot, i dir, bonzour Miss Carol, konman ou sa va? Mon byen, mersi. I dir, Msye Irani, please, demann Msye Irani, si toultan mon reste dan distrik Bel Air, mon toultan vot la, me mon krwar ki mon non i bezwen toultan lo zot lalis. Me si ler mon vin kot zot, i dir mwan mon pa la, me zot ki annan problenm ek mwan, zot ki annan problenm, e mon mazinen la zot sipoze fer mwan, ki zot sipoze fer mwan, please? Mon pa konnen si ou'n fek zwenn nou, me selman pour benefis ou, Msye Irani a zis pas en pti pe an bref lo la, akoz Msye Irani ti pe eksplike, nou ti pe koz lo sa size direkteman letan ou devret pe vot dan en distrik, ler ou arive i dir ou pa lo lalis, sa ki nou ti pe konmans koz lo la. OK. Parey mon'n dir ankor, nou pa otomatikman tir ou lo lalis. I annan, parey mon'n dir, i annan bann lenstans, ou pe fer en term prizon plis ki 6 mwan. OK? Nou pe ferm rezis, nou pe sertifye rezis, then nou pou tir ou lo lalis. Ou ganny deklare of an unsound mind, oubyen ou ganny diskalifye anba lalwa as a voter, then nou pou tir ou. Me apard sa, nou pa pou kapab tir ou. So, si ou'n kontinyelman reste Bel Air, ou'n kontinyelman vot Bel Air, mon pa war okenn rezon akoz nou pou tir ou, akoz ou pa devret lo rezis voter. Mon pa war okenn rezon akoz ou pa devret lo rezis voter. E then, ou kapab zis fer, ler nou dan bann distrik, then nou kapab, nenport ki i kapab vini tcheke, sa ki nou apel inspection, e dimoun i kapab vini fer en lenspeksyon, eski mon non i ankor lo lalis voter pour sa distrik. Ma swiv en pti pe sa text, les mwan adisyonn en pti pe lo la. Dan kad parey in dir toultan in la Bel Air, in vote, zis sa bon zour, sa zour eleksyon li menm, in fer son laliny, sa gran laliny, ler in ariv devan, vre, i dir son non napa lo lalis, san okenn nanryen, i pa'n zanmen dan prizon, i pa'n zanmen isi, i pa'n zanmen laba, toultan in la, kote problenm i ete la? Well, si i pa lo lalis, then problenm i definitivman avek sa ki'n handle rezis voter. Pour mwan, i Zis pour reponn son kestyon, akoz in demande la. Wi, problenm i kot komisyon. Si i pa'n zanmen annan okenn obzeksyon, i pa fit dan sa kategori, i pa'n ganny diskalifye konman en voter, then i pa sipoze pa lo lalis. Parey mon dir, si i pa lo lalis, then i annan en problenm avek komisyon. Me eski i vedir sa zour eleksyon i ganny drwa vote ou pa? Carol, si ou pa lo lalis Pa pou vote. voter, ou pa pou kapab vote. Ou pa pou kapab. Si ou pa lo lalis voter, ou pa pou kapab vote. Akoz i pa zour ki nou azout dimoun lo lalis. Ou konpran? Prezan, kestyon ki tou dimoun i kontan demande, nou koz en mo, se kredib. Prezan, akoz sa lalis voter i bezwen kredib? I bezwen kredib akoz nou ki conduct eleksyon, komisyon ki conduct eleksyon. E si nou, nou napa en lalis ki kredib, then manm piblik out there pou annan dout dan rezilta eleksyon. Si i annan en by-election, nou napa en lalis ki kredib, manm piblik then pou dir, be, eski vreman sa eleksyon i fair and i credible, the results are credible? So nou pou ganny kestyonnen. So sanmenm sa ki i enportan ki nou, nou azour avek nou rezis. Nou, sa rezis la i ganny sertifye an Mars la. OK, Carol? Mwan, mon pa annan drwa zwe ek sa rezis, sanz sa rezis, mwan. Mon pa annan drwa. Me selman, mon kapab annan bann, sa ki mon apel work in progress ki mon pe fer. Konm Desanm, ler mon ferm rezis voter, then la, aprezan, sa bann work in progress i al anver sa rezis, e la, mon konmans update for the next year. For the next year. Yeah. Koumsa ki i marse li. Letan nou koz kredi, zisteman, mon mazinen kekfwa ou pa dir mwan sa, pa dan ou, letan ki ou'n antre, me selman dan bann eleksyon avan, nou tou nou'n vwar, mon mazinen ou en voter osi, ou'n pas ladan. Me avan sa, i annan bann letan kot nou dir, ti annan dimoun mor, ti ankor lo lalis, ti annan isi, ti annan laba, Msye Uranie, letan nou pe koz kredib. Yeah. Well, parey, Carol, parey ou'n tande, mwan osi mon'n tande. I annan dimoun mor lo lalis. Well, mon napa, Konmsi vi ki zot swiv en PDBs, en? Wi. Mon napa, mwan personnelman, mon pa'n zanmen come across that, parey ou dir, that was before my time. Mon pa'n zanmen come across kot i annan dimoun mor lo lalis. So, parey mon'n dir, nou annan en lyen pros avek civil status. In fact, nou travay pros avek zot e nou ganny en kontrandi every week, on a weekly basis, bann dimoun ki'n mor. E parey mon'n dir, ler rezis i fermen an Desanm, this is the time ki la aprezan nou pou bezwen retir sa bann dimoun osi lo lalis. Si nou ganny en lalis sorti kot civil status, i dir Carol in mor, Carol son non i aparet lo sa lalis. Bon, bezwen tir Carol lo rezis voter. Me si civil status in fer fot, pa sa Carol, en lot Carol. OK. So therefore, me si pa'n dir ou osi, ou pa pou konnen? Non, nou bezwen pran kot zot akoz se zot ki responsab avek lanrezistreman bann death list, zot ki responsab. So nou bezwen pran lenformasyon kot zot. Nou pa pran lenformasyon ler nou tann lo radyo, pa zanmi konesans nou. Akoz mon mazinen tou ka idantite lanmor i ariv kot civil status, etandone. Definitivman. So nou bezwen pran sa lalis from them. Yeah. Carol in mor, apre zour eleksyon, Carol dan laliny pou vote. Carol dan laliny pou vote. La i en problenm. I en gro problenm. La i en problenm. Anyway, annou pran en text, i dir, bonzour, next, akoz zot pa fer parey bann dimoun kot lakaz, zot pas door to door, please, mon krwar i ti en pli bon solisyon pour zot, please. Ki ou panse lo la? OK. Door to door. Door to door, nou pas ler nou fin fer verifikasyon. Nou pa vin fer lanrezistreman, senpleman akoz en lakaz pa en sant lanrezistreman. En sant lanrezistreman, i vin en sant lanrezistreman, Carol, ler i ganny gazete. Ler i ganny gazete, la i vin en sant lanrezistreman. So, can you imagine, si nou pou pas door to door, nou bezwen anrezistre sa. Pa pou fini zanmen. I pa pou fini zanmen. Se pour sela ki nou, olye de pas door to door, nou anmenn li district base. Yeah, nou fer li koumsa. E ou drwa, an menm tan, kot lakour, etandone ki ou annan 18 an e plis, Msye Uranie in eksplike, ou drwa zis servi 5, 10 minit dan ou letan ki dan bann la dan distrik, zis anmenn ou kart idantite, tyeke si ou lo lalis. Fer keksoz pli senp posib pour bann la, konmsi door to door. Lannen pou ale, ou pa ankor fini fer door to door. Egzakteman. Nou pe koz 99 000 anviron dimoun la, en? Wi, ler nou, well, popilasyon nou pe koze. Me selman ler ou get statistics in terms of dimoun ki kapab vote, nou pe koz around 70 to 74,000. So, 70 to 74,000. Yeah. Pa pti git louvraz, en? Pa pti git louvraz. Wi. En lot text i dir, bonzour Carol, bonzour. En dimoun pa kapab sak fwa al tyek non lo lalis. Mwan, mon tyek lo sa nimero ki zot donnen pour telefonnen. Yes. I annan nimero ki zot donnen pour telefonnen. SMS. Atraver nimero, zot kapab fer li, savedir san ki zot al fizikman dan bann sant? Yes. So, nou kapab fer li atraver SMS, nou kapab fer li kot nou vin fizikman. OK. E nou ganny bokou sa bann ka, Carol, kot dimoun i vini, i fer li atraver SMS. Oubyen nou ganny bokou bann ka osi kot dimoun i vini fer lenspeksyon physically. OK. Yeah. Mon pe riye akoz i annan en text la, mon konnen ou pou riye, mon pa konnen si ou pou kapab reponn selman. Mon pou riye, i dir bonzour. An Angle, Msye Uranie, if someone has changed his sex, does she has the right to vote? Mon mazinen mon sa akoz mon zis riye. Me selman i pe demann en kestyon, mon pa konnen si ou pou kapab Well, sa i zis en mon pou get li as a gender issue, all right? And gender, then, ou non, as long ki ou lo lalis voter, ou annan en kart idantite. And eski ou'n sanz ou non? Wi, ou annan en kart idantite, ou lo lalis, ou annan en kart idantite, ou annan 18 an. As long ki sa kart idantite i dir sa i en tel, then, si lo kart idantite i met female, mon bezwen anrezistre ou konman en female. Si i met male, mon bezwen anrezistre ou konman en male. So, ou sanz ou seks, then, unless i pa sanze lo kart idantite, then mon pa kapab sanze. Konmsi konman ou konmans fer sanzman la, fer sanzman partou. Al kot biro eleksyon, tou fer si tou keksoz i pas drwat, akoz apre zour eleksyon, tou keksoz i a run smoothly. Yeah. Al kot civil status avan, fer sa sanzman, akoz nou apre ki ou bezwen fer sanzman. Apre i a vin kot ou. Yes. Si mon pran lot teks, i dir, "Bonzour Carol, demann sa msye ki mannyer dimoun pou konnen si i annan okenn lobzeksyon kont li si zanmen in sanz landrwa reste." Mersi bokou pour sa kestyon. Mersi bokou. Nou pou bezwen enform ou pour dir en lobzeksyon in ganny lodge against you. Nou pou enform ou, nou pou bezwen rod kontak ek ou pour nou enform ou, akoz nou pa pou kapab fer sa without informing you. Yes. So, nou pou bezwen enform ou, e nou pou donn ou en dele letan pour ou vini kot Komisyon Eleksyon pour vin dir, pour dir akoz ki ou pa sipoze ganny transfer. Yeah. Msye Irani in konfirmen la, zot pou bezwen ganny kontak ek ou e zot pou enform ou. E pour ou ki pe text nou, ki pe demann nimero pour text, BZS 252 01 70. Text nou lo la, anvoy ou pti text. E Msye Irani, eski zot travay an partenarya avek bann lezot lorganizasyon? Wi, wi, Carol. Sa i enn bann keksoz ki nou bezwen fer. Mon pou donn ou en legzanp. National Bureau of Statistics. I enn. I enn, nou bann partner kle. Civil status. Civil status i annan son diferan konponan, imigrasyon and all. Lasante. Bann lezot lorganizasyon, par egzanp, IDC, i bann ki nou pe antre an partenarya avek. IDC, akoz IDC li? Akoz nou annan bann constituents ki lo zil, ki travay lo zil elwanye, ki zot anrezistre dan en distrik. So, i enportan ki nou osi nou ganny lenformasyon ki keep nou azour avek zot bann mouvman. OK? Nou annan bann partner ki nou kapab kolabore pour fer sa voters education marse. Par egzanp, nou'n apros SCAA, kot nou'n konmans fer demars. So, nou travay an partenarya, Minister Ledikasyon, i enn, e pou annan lezot ankor ki nou pou azoute lo nou lalis, ki fer ki dan sa demars pour sansibiliz dimoun anver en responsabilite konstitisyonnel, zot drwa pour vote, zot drwa pour anrezistre, so nou pou bezwen tou dimoun pour lademokrasi nou pei. Yes. Sa i vedir tou en lantouraz, en lantouraz avek zot pour travay ansanm. Exactly. Sinon, akoz sa i en demars pour promouvwar lademokrasi dan pei, Carol. E alor, si ou form parti en sitwayen, ou en sitwayen Sesel, ou dan en lorganizasyon, then en devwar sivik also, se promouvwar lademokrasi. Lo sa not, Msye Irani, mon pou kit dernyen parol avek ou. Mesaz konsernan sa legzersis ki zot pe fer, bann dimoun, ou war bann kalite kestyon ki'n vini apepre, eski ou krwar i ava ed ou, etan donnen ki ou nouvo dan sa pozisyon? En mesaz, dernyen mesaz? Bon, mon mesaz ki mon bezwen dir ek dimoun. Enn, an premye, ler zot vwar nou, as bann dimoun ki travay dan komisyon, nou pa afilye avek okenn parti politik, nou. Nou pa pe fer politik. Ganny li kler, en? Nou pa pe fer politik. So, sa i enn. Dezyenm, mon ankouraz dimoun ki annan okenn bann sanzman ki'n arive lo zot non, then come forward. Vini, vin fer sa sanzman, akoz demen, si i annan by-election, then ou sans pour vote. Exactly. Vin dan limedya. Exact, vin dan limedya. E ankor enn fwa, mon lans lapel ek bann zenn, bann zenn ki'n ganny 18 an, silvouple, come forward. I annan zot ki pa dan professional centres. Nou pa kapab capture zot. So, come forward, yes. Me ler zot vini, sa ki enportan, se sa kart idantite avek zot portre. Zot pa pou kapab vin avek en paspor oubyen en portre kart idantite. They have to come with their ID card. ID card. Ek zot portre lo la. Yes. What about driving license, letan nou pe koz lo la? Non. Non. Nou pa servi sa. Ni paspor, nou pa servi. Zis kart idantite nasyonal. Kart idantite, yes. Petet mon a termin avek sa en teks ki fek tonbe, i dir, bonzour Carol, zot de sa zofisye. Sa va byen, mersi, Msye Servina. Lanrezistreman, ler mon vin anrezistre ou donn mwan mon sertifika, si mon pa lo lalis, mon sertifika i ek mwan, mon pa pou vote. Non, si ou'n anrezistre, ou annan sertifika dan ou lanmen. Sa vedir, i devret la. Sa vedir, ou devret la, definitivman. Definitivman, ou devret la. Mon a gete si mon kapab pran ankor en dernyen, i dir, eski vreman sa rezis i fondamantal ki garanti politisyen pou respekte? Well, sa rezis i la, once ki ganny sertifye, tou parti politik i ganny kopi sa rezis. E all year round, parti politik i annan drwa, zot osi, fer lobzeksyon, si zot vwar pour dir annan keksoz ki pa byen. So, tou dimoun i ganny en kopi sa certified register. I senp. Vwala, Sesel, ed ou lekor, ou osi pran responsabilite, pran ou bout, fer ou bout, e Komisyon Eleksyon zot osi, zot a fer zot bout pour nou kapab ganny en rezis voter ki kredib. Nou'n koz kredibilite la, e ki sak fwa i comes an election, nenport ki moman, parey i dir, kan i annan by-election, kan zis call out an election, ou konnen ou lo lalis e ou, konman en voter, ou annan ou drwa pour vote.